Aon latha aig a' mhicreascòp, chunnaic Dr Papp rudeigin gu tur eadar-dhealaichte. Sampall le ceallan ann an cumaidhean annasach, le niùclasan ro mhòr agus cromosomaichean measgaichte. Cha robh teagamh sam bith dè bh' ann. Aillse. This was not what George was looking for. But so much of good science is about luck and opportunity and incidental findings, and George, being a keen and perceptive scientist, must have known the significance of what he has detected. Bhiodh cuimhne aige air seo mar an t-àm bu bhrosnachail na dhreuchd. A-nis, bha dòigh-obrach ùr ann, aig an robh cumhachd beatha nam milleanan de bhoireannaich a shàbhaladh, agus bha èiginn air an strì leis an robh an Dr Papp a-nis a' dol an sàs.